Сегодня жители Хакасии во второй раз массово писали диктант на хакасском «Я люблю родной язык». Событие приурочили к знаменательной дате — Дню хакасского языка, которая приходится на 4 сентября. Площадки открылись почти во всех городах и районах, всего 41. Для сравнения, в прошлом году их работало 27. Среди пишущих и профессиональные исследователи в области национального языка, и литераторы, и те, кто только начинает осваивать хакасский. Это школьники, студенты и представители старшего поколения. Общее количество участников ожидается не меньше полутысячи. Только в центральном пункте проведения акции, Национальной библиотеке имени Доможакова, собралось почти 130 человек. Все под диктовку воспроизводили на фирменных бланках отрывок эссе Михаила Кильчичакова о тёйской земле, малой родине писателя. Произведение этого автора было выбрано не случайно. В текущем году Хакасия будет отмечать столетие со дня рождения поэта и драматурга, заслуженного деятеля искусств РСФСР. Результаты диктанта станут известны уже завтра. Эксперты оценят знания хакасской орфографии и пунктуации, а также умение подбирать синонимы и антонимы к словам. Победителям и участникам вручат дипломы и сертификаты. Пишу на родном языке, можно сказать, впервые. Последний раз, наверное, в классе в третьем писал другу письмо. Волнение присутствует до сих пор и, видимо, будет присутствовать теперь постоянно, потому что много минусов именно в моём познании родного языка. Учитывая тот факт, что мне надо ещё передать своим детям, это вдвойне уже. И, ну, придётся заняться самообразованием. Здесь самое главное — участие, как можно больше людей привлечь, и чтобы каждый задумался, насколько хорошо он знает свой родной язык. И в этом году я тоже надеюсь, что участников будет намного больше и хороших результатов будет больше, так как я знаю, что люди готовились, читали тексты и уже стремились заглядывать почаще в словарь.